Halleluja, halleluja. Me tänämme sind, taeva ja maa looja, kõigi isandate isand, et sa oled siin. See sõna ütleb, ma tean seda Jumala sõnast, et sa oled oma rahva kiituse ülistuse kesken. Me just lõpetasime ülistuse. Me oleme võtnud vastu Jumal sinu käest väga palju ande. Me oleme nii tänulikud selle eest. Püha vaimu anni eest, igavese elu anni eest, tervenemise anni eest, muudetud elusaatusega inimeste anni. Ma tänan ja ma tean täna, miks ma elan siin maa peal. Tean, et see, miks ma siin ja just nimelt selles ajajärgus elan, on eelkõige Jumal olnud sinu mõtted. Ja siis sinu igatsus ja siis sinu plaan ja sinu teostus. Sina kudusid mind. Su silmad nägid mind juba eos enne veel, kui Jumala raamatus olid ühtegi rida kirjutatud. Ometigi oli kõik need päevad sul juba planeeritud. Ja siis tulingi mängu mina, tulid mängu sina. Tulid mängu need, kes kohtusime siin selles paigas Jumalaga. Halleluja, foorid juppardest alabrit. Issa, nii nagu ütleb Paulus teise Korintuse kirja päris lõpus, et Issanda Jeesuse Kristuse arm ja Jumala armastus ja pühavaimu osadus olgu tee kõikidega. Ma elan siin. Ma tahan omada sinu tahet veel rohkem ja rohkem. Ma olen õnnistatud. Ja sina, kes sa kuuled mind ja sina, kes sa oled kaasas täna teisel pool ekraani, sa oled õnnistatud. Kui me ülistasime, me õnnistasime kõiki koguduse liikmeid, kõiki kogudusi, kõiki töötegijaid siin Eestimaal ja siin selles paigas. Me pikalt õnnistasime, me tänasime, et Jumal valitseb selles paigas. Ma ütlen täna, halleluja, halleluja, võta vastu Jumala armastus, võta vastu Jumala armastus, võta vastu see kuningriigi tõde, me palume. Minu Jumal. Ja samas ma tean, et ta on ka see igavene Jumal. Halleluja. Tema, kes paneb elama minu hinge. Tema, kes paneb minu jala niimoodi liikuma, et ma ei kõigu oma eluteedel. Aita meile, et me kannaksime külluslikku seemet. See on Jumala sõna 100 ja 1000 kordselt. Aita teha täna, et sa andsid meelevalla siin maa peal meil inimestena valitseda loomade, lindude, kalade üle. Aga issand, see jõud, millega või see vägi, millega me valitseme siin maa peal, see tuleb igapäevaselt sinuga suhtest. Kas meil on üldse selleks valitsemiseks jõudu? Kas meil on seda, isa, me palume, et meil oleks jõudu oma elu üle valitseda, korraldada asju? Issand, et elu hinge õhk, mis meie sees on tegev, on liikuv, on eesmärgiga liikumine, sest me teame, miks me siin elame. Isa, me täname, et me võime täna selle kogudusena siin õnnistada. Õnnistada igat ühte, kes seda õnnistust juhtub kuulama. Õnnistada ja võtta vastu õnnistus elava Jumala käest. See, mis mina suust ütlen välja, on pisut. Jumal ütleb sinust. See on koostöö Jumalaga ja me oleme üks perekond, see taeva kuningriik ja see siin maa peal. Me oleme üks perekond ja me oleme ühel meelel. Me ütleme täna kõik koos, Jumal, sina oled siin meie kiituse ja ülistuse keskel. Halleluja! Ja me loeme Jumala sõna lauludest. Halleluja! Ma loen salm 148. Kiitke issandat taevastest, kiitke teda ülalkõrgustes, kiitke teda kõik tema inglid, kiitke teda kõik tema väehulgad, kiitke teda päike ja kuu, kiitke teda kõik valguse tähed, kiitke teda taevaste taevad
ja kõik veed taevaste peal. Kiitku nad issanda nime, sest kui tema käskis, siis nad loodi. Ja ta püstitas nad alatiseks ja igaveseks. Tema andis määruse ja sellest nad ei astu üle. Kiitke issandad maa pealt, mereloomad ja kõik mere sügavused, tuli ja rahe, lumi ja udu, marutuul kesteb tema sõna järgi, mäed ja kõik kingud, viljapuud ja kõik seedrid, metsloomad ja kõik koduloomad, roomajad ja tiivulised linnud, ilmamaa kuningad ja kõik rahvahõimud, vürstid ja kõik ilmamaa kohtumõistjad, ka noored mehed ja neitsid, vanad ja vanad koos noortega. Kiitku nad issanda nime, sest tema nimi on üksi ja kõrge. Tema aulisus ulatub üle maa ja taeva ja tema on tõstnud kõrgele sarve oma rahvale, kõigile oma vagadele, kiituslauluks Iisraeli lastele, rahvale, kes on tema lähedal. Halleluuja! See on Jumala sõna. Amen. Amen. Ja selle kõige alusel võiks siis nüüd öelda niimoodi, et tead, sa ei tea, mis täna ees ootab. Sa ei tea, mis homme ees ootab. Tead, sest sinu Jumal on ette arvamat üleloomulik Jumal. Ta räägib teatud asju kaua aega ette. Ja siis meil on juba nagu jõud raugend, me oleme juba pisut nagu öeldakse vunk väljas või nagu me siin tavatseme nüüd släng on, et meil on toss väljas, eks ole ju. Aga Jumal ütleb, mina olen see üleloomulik Jumal, kui sa vaatad, kuidas ta päästis oma rahva, kes terve rahvas võttis kaasa sealt Egiptusest varanduse ja läks läbi mere. Äkki 400 aastat, üle 430 oli vist see, kui ta rääkis ja nad läksid sealt läbi. See kestis pikka aega, sorry. Nad läksid läbi surnumere. Jumal ütles, ma saadan teile poja, et suur valgus tuleb maailmale. Ja see sündis. Ja keegi ootamatult teeb Jumala. Ja keegi ei oodanud, et Jeesus siis, kui ta siia maa peale sündis, et nüüd, kuigi see oli räägitud, et ta sureb ja tõuseb ülesse. Ja ometigi, kui paljud too aeg ei mõistud, miks see just nii toimus, miks see siis ei toimunud, miks see niimoodi pidi just juhtuma. Tead, see on Jumal. Ja meie ei saa olla need, kes kamandame Jumalat, vaid meie teenime Jumalat. Ka selles paigas siin me teenime elavat Jumalat. Ja nüüd nagu ikka meil on see hea tava, me ütleme seda, et see on minu piibel. Aga tead, täna ma tahan öelda seda, et tead, see ei ole rituaal. Kui sa arvad, et see on muutunud rituaaliks, siis ma tahan natukene kuidagi nagu pöörata tähelepanu, et ärgu olgu see kunagi rituaal. Ärgu olgu see mingi hea komme. No häid asju, eks ole, me teeme ju. Vaid kindel veendumus, et see muudab sinu elu igavesti, igavesti, igavesti Jeesuse Kristuse nimel. Ja kuigi ma ütlesin lõpusõnad alguses ära, siis ma ometigi kuulutan välja. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman. Ma suudan seda, mis selles on öeldud. Ma suudan. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Mu teadvus on valmis. Mu süda on avatud vastu võtma. Laitmatut, muutumatut. Igavesti elavad seemet. Ja Jumala sõna. Ja see muudab minu elu. Ja see, mis me ütlesime, igavesti, igavesti, igavesti Jeesuse nimel, ütleme lihtsalt veel üks kord. Halleluja! Halleluja. Ja mina tahtsin alustada lauluga 29. Mis on täiesti, täiesti sarnane, peaaegu väga sarnane sellega, mida Lili juba luges. Nii et vaadake, kui huvitav. Andke issandale te Jumala lapsed, andke issandale au ja võimus. Me valmistasime erinevalt, eks?
Ei olnud kokku lepitud, kes mida loeb. Vaid täpselt nii, nagu me tulime teenistusele, mina valmistasin jutlust oma kodus ja see, kes sõna luges, tema otsis seda sõna ja valis just selle. Andke issandale tema nime au, pühas ehtes kummardage issandat. Issanda hääl on vete peal. Au hiilguse Jumal müristab. Issand on suurte vette peal. Issand hääl kostab võimsasti. Issand hääl kostab toredasti. Issand hääl murrab seedrid. Issand murrab katki Liibanoni seedrid. Paneb Liibanoni karglema nagu vasika ja Serjoni nagu noore mets härja. Issanda mürina hääl purskab tuleleeke. Issanda mürina hääl paneb kõrbe värisema. Issand paneb kaadesi kõrbe värisema. Issanda mürina hääl paneb ema hirved poegima. Ta laseb metsad paljaks laasida, et tema templis ütlevad kõik, oh, seda au hiilgust, issand, istus au järjel, ka siis, kui vee uputus hakkas tulema. Ja ta oli kõigest teadlik. Ja issand annab tugevuse, pane tähele, issand annab tugevuse oma rahvale, õnnistab oma rahvast rahuga. Nii et võta vastu see oma rahva julgustuse mõiste. Ma usun, sa tead seda, et sa oled. Aga täna ma tahan sinuni kanda kõigepealt seda mõtet, et kogu selles salmis 29, selles elas Jumal jäi kuningaks, kui sa kuulasid. Jumal jäi kuningaks. See, et ta vee uputas ajal, me mõtleme, et siis kui vee uputus, siis ta oli kuskile kadunud või oli seal, tead, parajasti oma riietusruumis riietumas, eks ole ju, noh, me tavatsime panna ta sinna inimlike kriteeriumitesse. Ja et noh, ta oli kuskile ära või tukastas, piibel ütleb, Jumal ei ole kunagi tukastanud, ta ei ole kunagi magama jäänud. Ta on seal kohal, igal ajal, ta praegu, ta teab neid sõdadest, mis oli, ta teab seda sõda, mis praegu on kaasas ja seal Venemaal. Nii et Jeesuse nimelt, tema on alati kuningaks. Ta ütleb, ta annab oma rahvale igas olukorras. Siis, kui ta oli vee uputus, siis oli rahvast järele jäänud. Kui palju? Üks laeva täis, seal natuke oli näpu ots, aga 8 inimest oli järele jäänud. Ta ütleb, ta annab ja ta nimetab seda 8 inimest oma rahvale tugevuse. Vaata, kui, noh, me mõtleme, meid on ka siin niimoodi, noh, nii kui öeldakse, tõesti ustavuse peale tulevad paljud, nii nagu meile öeldud. Aga me teame, kes me siin oleme, meid on Jumal kutsunud. Palju rohkem on kutsunud. Ma ei tea, kus nad on ära kadunud. Väsinud ära, nende ustavus on otsa. Ma ei tea, mis nendega on juhtunud. Muidugi osad on ka tööl, seda ma tean küll täpselt, et osad on tööl. Ja meil on väga paljud graafikuga töö, nii et osad ongi tööl, aga see ei ole probleem, et nad sellepärast on ära, sest osad on tõesti ära jäänud. Aga täna ma ütlen, seistes siin sinu ees, nii nagu räägib uustestam, nii nagu räägib laulud. Ja tahaks hetkeks võtta veel 139, mul oli seal mingi mõte, mis ma tahtsin. Kohe, 139. Olen kirjutanud siia. Aha, just, täpselt seda sama mõtet jälle. Teate, Jumal on kõikjal. Jumal on absoluutselt kõikjal. Kuhu sa võid tema eest põgeneda? Kus on see koht, kus sa saad tema eest peitu pugeda, kui sa tahaksidki? Mõtled, oh Jumal, tead, ma olen siin praegu seda teinud pahast ja teist teinud pahast, et oi, ära nüüd praegu vaata mind, ära tee. Või on jälle niuke tunne, et vahest, ma ei tea, miks keegi mõtleb, aga ma usun, et need sõnad on, täitsa, mina olen küll tunnud vahepeal niuke tunne, Jumal, ära sa seda küll nüüd, ära sina, ega sind siin nagu nii ei ole. Aga ta ütleb, ta on kogu aeg meiega, kui sa tead, mis ütleb Jumala sõna, ta ütleb, ta jäda meid kunagi maha. Sellest hetkest, kui sa palusid oma elusandaks, ta ei tule vägisi, ta jälgib sind, ta ütleb Jumala, aga nii ilus on see laul. Issand uurib mind läbi, tead. Ta tunneb mind, mina vahest ei tunne ise ennast. Mina ei tea, kuidas teie kann, aga mina tõesti vahest tunnen, et ma ei saa aru. Kuidas? Kuidas see nüüd niimoodi läks? Või mitte halva mõttes isegi vahest, eks ole ju. Vahest oled nii rõõmult, oh kui hästi läks,
mina küll ei teadnud, et ma sellega hakkama saan. Kas me, noh, ei pea ju alati olema tõe. Sina tead, millal ma maha istun, millal ma tõusen. Kujutad ette? Mina mõtlen küll, et mul oli hetk tagasi, mul ei olnud sellist mõtet, et ma võtan lippu. Kuigi ma teen seda väga sageli, kui ma ülistan, ma võtan lippu, eks ju? Et kui ma kodus tulin, mul ei olnud niimoodi, et oo, ma mõtlesin kõik välja, tulen siia, teen seda, teen teist, teen kolmandat. Mingi alg, noh, niimoodi mõte oli, eks ole, tulen ja ülistan. Aga see, ja Jumal nagu inspireeris sel ajal midagi ütlema, midagi palvetama. Ei ole kõik asjad niimoodi, et noh, ma oima täpselt, teatud, et meile inimestele meedid tegelikult olla nii. Jumal, räägi mulle ette ära täpselt, mis ma teen, mis tuleb, mis päeval, midagi, siis ma panen ilusti kõik omale kirja ja... Tead, ma ütlen sulle, sa võid selle kirja ka panna. Ja kui sina seda hakkad juhtima, siis see ei lähe nii, isegi kui Jumal sulle ütles. Nii et anna vabaks ennast Jumala ees. Täna tahan öelda, tunne ennast kui see, kelle üle Jumal vaatab oma silmadega. Piiblis on, ma pärast puudutan seda kirja kohta, kus ta juhib meid oma silmadega, on täpselt kirjutatud. Ta juhib sind, kes sa Jumalaga koos. Ta juhib sind oma silmadega. Ta ümbritseb sind tagant eest ja sa paned oma pihu mu peale. Su tundmine on minule imeline. Muidugi ma saan aru, see on liiga kõrge, et ma saaksin sellest üldse mingit jagu. Ma ei saa sellest igakord aru. Ma ei mõista igakord, kuidas sa teed. Kui ma palvetan inimest eest, kui sa näitad neid pilte, ma ei mõista seda. Vahel ma lähen koju ja Jumal räägib mulle selle nägemise tähendust edasi. Vahel läheb mitu aega mööda ja selle nädala sees ma olin hästi kuidagi, Jumal tegeles minuga isiklikult ja ma olin kuidagi niuke nagu rahutu, et miks see pilt ei lähe edasi, siis ma olen midagi ära õppinud koos Jumalaga, et kui Jumal näitab pilti, siis kui ma palvetan, siis ma otsin nagu neid asju ja siis minu pilt jäi õhtul, kui ma läksin magama täiesti muutumatuks ja ma hakkasin teine hommik edasi tegelema selle piltiga ja tegelikult ma sain aru, et Jumal ütles, oota, võtan ära torma, võta nüüd rahulikult, ei, ära karda, ei lähe mööda see sinust, ära karda seda. Vaata täpselt selle näite, ta teab täpselt, kus sa oled, mis sa teed, meie vahel, oh, näed nüüd, Jumal, ma jooksen mööda. Mu meelest kas see sama näite, kui Abrahamile öeldi eelmine õhtu, et kuule viia oma poe ohvriks altarile. Ja Abraham ei hakka pidama nõu liha ja verega, vaid ta võttis ja läks. Ta jättis need, kes olid kaasas nendega sinna mäe alla ja läks pojaga koos ülesse. Ja kui ma mõtlen, et see on minu jaoks üks kõige mõistmatum asi piiblis. Aga tead, me ei saa vaat see ongi see, kuhu ma tahan jõuda, et saad aru, ära hinda. Mitte, kui sa aru ei saa, ära anna oma hinnangut. Sest sina ei ole Jumal. Abraham. Öeldakse, see oli Abrahami katse. Ta sai läbi katsutud. Ta tuli võitjana sealt välja. Ja ohvri sokk oli siis seal okstes kinni, eks ole. Nii et ohvri loom oli seal samas kõrva. Jumal ütles, ära tee. Tegelikult Jumal juhib meid. Me vahest mõtleme, äkki ei jõua, äkki ma jään iljaks, äkki ma jooksen ette. Ja ette me võime küll joosta, seda ma võin öelda. Ja siis tegelikult see ette jooksmine on umbes niimoodi nagu Iisrael rahvas 40 aastat kõrbes. Jooksedki, kui sa ei kuule, mis Jumal räägib. Nii, tahtsin tulla selle alguse juurde, tead, meie teenime Jumalat mitte vastupidi. Me ei ole, et Jumal, mina sellisest asjast aru ei saa, et sa pead oma poja viima siin altarile Jumal, vaat sellisest asjast, see pole küll Jumal, kes niimoodi räägib. Aga vaata, sina Jumal, tee nii, tee naa, tee kolmandat pidi. Tead, lubame endale seda tarkust, et me Jumalat ei kamata. Teate, see teeb. Just õde andis siin tunnistuse ühest asjast. Kas ma võin sellest rääkida? Et õde andis, ta nägi telekast niisugust saadet, kuskil keegi on üles pannud, et asfalt... Uudis oli see. Uudis oli. Ah, see oli uudiste künnises lausa. Okei. Kas sa olis kuskil asfalti peal või? Jah. Et mingi roti kuju ja sellest hetkega tekis nüüd kummardamise, kes pani raha, kes tõi toitu, nüüd kes pildistas, kõik mingi kummard. Kuidas... Targa mõistusega, Jumal on ju kõigile targa mõistus annud. Miks sa arvad, et sa pead mingit auku asfalti sees
Et ta oli nüüd roti kujuga. Et vahest tundub, kuidas me oleme, midagi on muutunud, midagi on läinud sõgedaks. Kus tuleb see tarkus inimese sisse? Ja see sama inimene seal, ma ei tea, kas see oli nii või olnud, see sama inimene võis olla magistrikraadiga võib-olla. Ja see oli tehtud, kui inimene toodi andama. Sina pildi juurde, roti pildi juurde. Aha. Lausa kohe. Siin süvendisse pandi raha. Ja kujutad ette, kui kiiresti. Ja siis Jumal ütleb, minu rahvas, kes tunneb minu nime, las nemad hüüavad. Ja minu vanaisa kasutas kogu seda lauset. Kui ma tulen, kas ma leian usku? Tead, mõnes mõttes on Jumal väga kindel. Mulle nii meeldib, et ta on kindel, et ta ei kõigu. Ta ei ole selles mõttes ootamatu ülelik loomulik Jumal, et oi, täna ta ütles nii, homme ta ütles naa. Täna ta ütles nii, homme ta ütles naa. No siis tekib selline tunne, et noh, kui me räägime praegu maailmas, mis toimub. Olete pand tähele, mis toimub? Nii kiiresti kõik muutub. Nii et ma mäletan seda aega, kui nõuka aega oli, kuigi ma ei ülista seda või ma räägin lihtsalt fakti. Kõik asjad toimusid nagu, sa said ühte asja selgeks õppida. See toimus pikki aega. Näiteks elektriarvet maksime, täitsime niimoodi, et võtsime selle kopeeripaber oli vahel, siis kirjutasid sinna selle elektriräidu. Ma ei tea, kas keegi mäletab üldse sellist elektriräidu andmist. Et siis kirjutasid kopeeripaber peal, üks jäi sul alles, teise käristasid välja, läksid minu postkontoris. Mina töötasin. Aha, võt kuskile, või maja valitsus, või kuskile me läksime sellega, ma isegi mäletan, mis koht see oli, kus ma seda maksin. Ja kujutate, ja läksid ja maksid selle oma, noh, elektri ära. Nüüd läheb digitaalselt. Näit. Eks, vaata, kui palju on asjad muutunud. Alles oli see, et me kirjutasime neid numbreid, mäletate? Neid numbreid, eks? Noh, nüüd vee peal käib ikka numbrit, aga mõtled, digitaalseks on, et kui palju, kui kiiresti terve meie elu jooksul. Ma mäletan, minul oli esimene telefon, mille ma sain oma see sõbra käest, oli Motorola. No see oli tõsiselt ilus klots, aga tead, oli suurematki esimesed, eks? Ja nüüd meil on kõigil peaaegu nutikad. Küffeldame, scrollime nii, et vähe pole. Nii et elu muutub väga palju. Küll mulle meeldib, et minu Jumal ei muutu selles suhtes, et ta mida armastab. Et ta teab, täpselt seda ta on öelnud, täpselt see ongi nii. Ta tõesti teeb, ta juhib oma rahvast. Ja kui me, kuhu sa võiksid põgeneda ta palge eest? Kas sa tõesti arvad, et kui osad on käinud seal, nad ütlevad, et käisid kuu peal, ma ei tea, kas see vastas tõele ka, kus kohal nad iganes sõitsid selle raketiga välja, kus maal nad käisid, seda ei tea, et nad käisid seal, oi, nad olid seal, nad läksid, oi, osad ütleb, oi, seal oli nii jumala lähedal olnud, nüüd, kes kuu peal käisid mingid tunnistud, kuskil ma lugesin kunagi, et oi, nad nii tundsid jumala ligiolu ja teised ütleb, oi, ma käisin, seal ei olnud jumalad, no kus ta siis on seal, eks ole ju, kulge. Ta on Jumal. Ära proovigi teda enda arusaamiste kriteeriumite sisse kuidagi ära mahutada. Ma tahan nagu tasakaalustamiseks tuua, et kas vanas testamentis ka Jumal niimoodi rääkis? Kas ta rääkis ka, et ta toob oma rahva välja 5. Moosese 32, salmid 36? Kuni, noh vaatame palju, ma olen 36, sest Issand tahab mõista õigust oma rahvale ja halastada oma sulaste peale, kui ta näeb, et nende jõud on kadunud ja pole jäänud orja ega vaba. Ükskõik kui vähe, kui palju meid on, kui meie läheme ja teenime selles paigas oma Issandat, siis tema näeb väga hästi, kui palju meid on või kui palju meil jõud on. Siis ta ütleb, tõesti, kui nii väheks on jäänud, ei ole jäänud orja ega vaba, mis siis iganes. Siis ta ütleb, kus on nende jumalad? Kalju, mille peal nad pelgupaiku otsisid. Kes sõid nende tahva ohvrite rahva ja kes jõid nende joogi ohvrite veini? Tõusku nad nüüd üles ja aidaku siis teid. Olgu nad teile varjupaigaks. No see sama, kas tõesti see roti kuju seal asfaltises, kas see tõesti aitab sind? Sa paned puda kuju omale ukse ette ja sa ei tee mitte midagi muud, sa paned selle kuju. Sa isegi ei teeni puda, sa paned selle kuju sinna ukse taha. Ja tegelikult sa sellega loobud Jumala kaitsest.
Sa loobud sellest, sest Jumal ütleb, mina ei tule konkureerima teiste jumalatega sinu kodus. Kui sina arvad, et sul need sind aitavad, siis siple edasi. Looda siis nende peale, looda selle jäljendi peale seal asfalti augus, eks ole, nagu siin oli see uudis seal, mis Lea tõi meid, mina ei ole seda kuulnud. Nii, nähke nüüd, et see olen mina, ainult mina, ei ole ühtegi jumalat minu kõrval. Mina surman, mina teen elavaks, mina purustan, mina parandan, ega ole kedagi, kes päästaks minu käest. Nii et... Tõesti, sa arvad, et sa lähed nüüd saatana ka diili, siis Jumala käest sa ikkagi ei pääse, sest Jumal ütleb, temal on viimane sõna. Saatan ei ole siin loonud seda maailma, looja, kohtusse läheme meie, kõik käivad sealt läbi. Ja tahan sinuga jagada kohe alguses, mis alguses sissi jooks, juba käib ammu, ühte profeteeringut. See on just nimelt nendele, kui on jõud otsa saanud, kui sa... Tundub sulle just, kui sa ei ole Jumalast loobunud. Sa ei ole oma käsi lõdvaks lastnud, aga sa näed, et need asjad nagu ei ole veel liikuma hakanud. Siis Jumal ütleb täna, noh, kuna ma kutsusin siin oma kogudust ülesse paastule ja palvele ja teen seda ise ka. Ja mulle tuli nagu vaatasin just oma konspekte, kui ma salvestasin seda tänast jutlust. Siis aasta tagasi täpselt kuski niisugune nendel päevadel, noh, täpselt samad kuupäevad ei olnud, ma jutlustasin jutlust sõnade täide minemise aeg, mis oli ka tegelikult profetlik sõnum, et inimesed sõnad, mida me oleme rääkinud, hakkavad täide minema. Mitte ainult positiivsed sõnad, ka negatiivsed. Ma ei tea, kui palju sa eelmisel aastal seda tõdesid, et sinu räägitud sõnad läksid täide. Ma ei tea, kui palju seda kogesid, aga las issanda vaim toob selle esile, las ta näitab sulle, kinnitab seda, et profetite, see oli täpselt profetlik sõnum, ma mäletan, et oli öeldud, et see on aasta, sõnade täitumise aeg, et inimesed kõik asju, mida nad oma suust välja on rääkinud, nii posit, et nad no, lõikavad seda külvi. Ja siis nüüd sööga ma kuulutan praegu nüüd välja niisuguse asja, et... Profetlik sõnum seisnes selles, ma kutsun oma inimesi oma rahvast salajasse palvekambrisse. See on see sinu palvekambr. Ja veel eraldi, nagu me teame, et palvekambris, miks sa sinna lähed? Tegelikult sinna sa lähed alati. Sinu vaimuliku kasvu kuulub see, et sa loed sõna, sa palvetad. Ja üks osa sellest vaimulikust kasvust ja läbimurdest on üks asi, mida Jumal ütles, kui on väga kriitiline olukord või on Jumala otsimisaeg, siis ta õhutab oma rahvast üles paastule. Nii ka see praegu. Mina tõdesin, Jumal õhutas mind paastuma. Ma juba ammu räägin kogudus, mul niisugune tunne, et ma pean hakkama paastuma. Aga ei saanud nagu kuidagi, noh, nagu rääkisin ja vaata rääkisin nagu välja, sõnadega rääkisin välja ja realiseerus. Toimib, eks ole. Nii, et ma kutsun oma inimese oma rahvast palvekambrisse minuga. Ma tahan viia ja juhtida oma rahvast sealt palveruumist edasi trooniruumi. Tahan muuta teie palveruumi ja viia oma pojade tütre trooniruumi ja avada ennast neile määral, mis moodi nad pole mind kunagi mõistnud. Ja teine asi, mida see profetlik sõnum sätestas, oli see, ma viin oma pojade tütre trooni ruumi, et anda neile võti isiklikult. See pole enam ühine, vaid isiklik ilmutus, isiklik mõistmine Jumalast. See saab olema juurde pääs. Ta kutsub sind salatuppa, et viia aru saan Jumalast uuele tasemele. Aega, kuhu me nüüd astume, me saame olla need tunnistajad. Me oleme nähtavas maailmas ja siin toimuvad suured ja kiired muutused, millest ma just ette tagasi rääkisin. Aga Jumal ütleb, mina juhin teid oma juhtimisega, mina annan teile oma tarkust, ma annan teile oma meetodid. Toimub ere muutus vaimu maailmas. Paulus ütleb, et me liigume austausse see, aga Jumal viib oma rahvast oma jääki edasi isiklikel suhetel, temaga isiklikel suhetel. Isiklikul tasemel. See, mis töötab olevi elus, ei tööta võib-olla aivoelus.
Nii et iga üks elab oma usust ja annab isiklikud võtmed Jumal talle. Ta avab ennast, toob paljundamise igasse valdkonda sinu elus. Ta viib sind sinna trooniruumi sügavamale. Tema pojad ei taha enam midagi vahetada Jumala asjade vastu. Tema pojad ja tütred muudavad asju ja olukordi ka nähtavas maailmas, sest Jumal annab erilist tarkust meile. Just mingites olukordades. Nii nagu tegid apostlid omal ajal. Eks ole ju? Ta ütleb täpselt samamoodi, aga ma arvan, et täiesti teisel tasemel. Ja te saate ligipääsu taevale. Ligipääsu oma pärandile, sügavamale, tugevamaks saate. Jumal, haara meid kaasa. Tema tööd meie sees jätka. Ärgu uhkus hoidku meid tagasi. Või vahest ka nõutus ja mõistmatus. Vahest me ütleme, et ei, mina ei saa aru ja mina ei tea ja mina ei oska. Ja tead, vahest mulle tundub kuidagi. Kes ütles, et sa pead kõikidest asjadest aru saama mõistma? Kes sulle seda ütles, et alles siis ma pean tegema, kui ma saan aru? Tead, kui paljudest asjadest ma pole aru saanud, ma olen Jumala riigis. Ma pole aru saanud ka seda, miks mina pean pastor olema, kui ta kutsus. Nüüd ma muidugi olen juba aru saanud, ma tean, miks ta kutsus mind. Ja ma võtan vastu selle kutsumise, olen ammu võtnud vastu. Aga alguses ma tõesti ei saanud aru. Ma mõtlesin, et see on täiesti, see on isegi Jumala sõna vastas, sest ma tundsin ainult ühte kirja kohta piiblist naiste tee pastoriks olemise kohta. Ja mitte midagi. Ja ma ei saagi aru. A tead, lõpuks hakkad aru saama. Vahest on vaja sõnakuulelikust rohkem kui mingit aru saamist. Eks ju? Nii et tead, hoia oma Jumalast kinni ja liigume koos temaga. Ja siis ja tänan sind, et sa kuulasid selle sõnumi ära, võta see vastu ja see on sinu palvekambris. Et tee see palvekambri aeg. Ma usun, et teil on see nii sisse töötatud, see on teil juba nii kindel asi, aga võib-olla selle uue vaatenurgaga, et mina vahest tõden seda, et ma lähen istun seal ja siis ma uurin seda teiste kolmandat ja mulle tundub, et oot, ma olen nagu hästi palju kõike teinud, aga et kuidagi nagu vahest, ma ei tea, kas see on saatan, nagu tuleb ütlema, aga sa, mis sa siin üldse tegid, sa pole üldse midagi lugenud, sa pole üldse millest ka aru saanud. Ja kui tuleb, mis moodi, et teate, ärge laske nagu kõigutada, et kui, no kas mina saan olla ise enese jõust Jumala sõnast aru saamises tohutu produktiivne, lihtsalt sellepärast, et no kogu jõuga. Ei, küsime Jumala käest. Ma ei saa aru, ma küsin Jumala käest ja loen edasi. Kas ma jätan sellepärast lugemata, et kui ma sellel hetkel aru ei saa. Tead, kui huvitavalt töötab Jumala sõna, ta on elav sõna. Sa loed ta ära, sulle ei võibolla prugi sellel hetkel midagi isegi veel teada. Ja sa lähed mingisse olukorda ja see sõna elavneb. See hakkab siin saatma, see paneb asju kokku. Sõna on elav sõna, ta kannab sinu sees elu. Ja teate, kui kohutav tunne, kõik kui me paastume hakkame, on see, et ta pead õudselt ennast disiplineerima ja seda ei tohi ja seda ei tohi ja seda ei tohi ja noh, alguses on nagu raske pärast, et joone peale pole jälle midagi. Nälg pidi ka neljandal päeval juba ära kaduma. Ma mäletan, et mitte kõigil ja mitte alati. See on ka ära proovitud juba. Nii siis, kirik on üks suur ime, kus me täna oleme. Ja Jumal jättis, ta läks ära ja jättis kiriku maa peale. Ja tead, ma küsin täna sinu käest. Ma tean, et ma olen oma paarilt tuttavalt seda küsimust oma õe käest küsisin ka. Ütle mulle, palve koosolekul ma küsisin seda küsimust, et kas Jumal armastab Jeesust rohkem või sind? Kas oskaksid sellele vastata? Aga tegelikult peaksid oskama. Mis sa arvad? Kas Jumal armastab rohkem Jeesust või armastab sind rohkem? No? Ühe palju. Aga tegelikult ma ütlen sulle Jumala sõna, sest Jumal armastas maailma nii palju, et ta andis sellest oma poja. Ta armastas sind, Lea. Ta armastas sinu abikaasat. Ta armastas minu abikaasat. Ta armastas meie koguduse inimesi. Noh, aga mõtle, mis ajal, kus meie oleme sündinud. Aga ta, Jumal armastas maailma, et ta andis oma poja. Et iga üks, kes ta vastu võttis, saaks lepitatud Jumalaga, eks ole ju? Nii et tegelikult ta ei olnud kedagi teist anda, tema oma esikpoeg andis oma poja meie eest.
Ma usun, et ta armastas tõesti oma poega väga. Aga see näitab, kui väga ta meid armastab. Et ärme unustame seda ära. Tihti me ütleme, et ja siis, oi, me teeme seda, me teeme teist, me teeme kolmatat, me teeme neljandat, me teeme ta teenime Jumala ees hirmsasti. Ma ütleb, tead, lõpeta see rapsimene ära. Ja siis ta räägib, just kui sulle, tead, see, minu mõelest ma olen seda tunnistus kuskil kuulnud, aga ma olen seda isiklikult nagu läbi elanud. Nüüd ka tunne, et vahest nagu rapsin tundub, nagu ei oleks, nagu asjad korras Jumalaga. Jumal, mis mul valesti on? No mis on valesti? No mis on valesti? Ja mis on valesti? Ja siis ta ütleb, jaa, mul on tõesti sinu vastu. Tead, siis ikka kainestab küll, tead. Tead, sa ei ole siia maani mu armastus suutnud vastu võtta. See ei ole sõnum mulle, vaid see on üks tunnistus. Tead, ja me tihti niuke tunne, et me nagu teeme, arvame, et no nüüd ma teenisin ära, no jumal, no viska nüüd mulle. Üks õnnistus saab talla. Tead, ma armastan sind. Vahel on niuke tunne, et ma tunnen, et tead, rabele vähem, võtta hoog maha. Mul on praegu paastu aeg, mul võiks olla aega, ma taban äkki ära, et mul võiks hoopis pikemad olla need ajad, kus ma tegelen Jumala sõnaga, kuigi on olnud küll, aga niukest lihtsalt mõtlisklemise aega olla Jumala ees. Kas või lihtsalt olla? Ja nii räägime palju, aga äkki peaks rohkem kuulema. See on ka üks. Nii. Tead, mul on kirjutatud siia heebrealaste kiri. Ja heebrea 12.24. Võta, see on... Heebrealaste, jah, just. Kohe ma leian ise ka selle kohe. Heebrealaste 12 ja 24. Ja ma teadsin, mul oli sinna veel salme 24. Edasi. Nii, aha, on see, mis ma tahtsin. Siin on pikk jut natuke ees ka, aga läks täpselt siit 24. Ja uue lepingu vahemehe Jeesuse juurde. Et sina tuled, no muidugi siin on pikk jut, siin lause on niimoodi, et ei ole isegi koma, sinna pikk jut, kuni lause on ikka väga pikalt, ei ole. Me tuleme uue lepingu vahemehe Jeesuse juurde ja piserdamisvere juurde, mis kõneleb paremini Aabeli verest. Ma mõtlen vahest, no nagu endalegi üllatuseks. Kuidas Jumal tunneb oma sõna? See on ju Vana Testamendi 4. Peatüki lugu, eks ju? Ta ütleb ja võrdleb, et Jeesuse lunastus on teissugune. Ja Aabeli veri valati ja maa kisendas ja kõik teadsid seda, et see oli ülekohtune, et Aabel suri. Aga nüüd me läheme ju kogu oma olukorda tässegi Jeesuse juurde. Tema vere pisertamise juurde ja see kõnetab paremini, kui räägib Aabeli verest paremini, sest ikka on maa peal verd valatud. Ikka on raskeid olukordi. Vaadake, teie ei tõrgu kõnelejad kuulamast, sest kui ei pääsenud maa peal pakku need, kes tõrkusid kuulamas sõna toojat, siis palju vähem pääseme meie, kui me pöörame selja temale, kes on taevast. Tollal pani tema hääl kõik oma maa, aga nüüd on ta tõotanud. Veel kord panen ma värisma mitte üksnes maa, vaid ka taeva. Sõnad veel kord näitavad kõigutavate kui loodud asjade muutmist, et püsiksid kõigutamatud. Olgem siis tänulikud, et me saame kuningriki, mis ei kõigu ja teenigem seepärast Jumalat talle meelepäraselt alla heitlikuse aukartus, sest meie Jumal on neelav tuli. Minu mõelest niivõrd võimas Jumal, et säpselt see samasi, kui kindel on Jumal. Ta ütleb isegi need asjad, mis olid nii kõigutamatud, nii kindlad, ta kõigutab, aga osad asjad jäävad ikka kindlalt kõikumateks. Nii et tegelikult meil on üks lunastus,
Ja see on Jeesus, tema lunastuse vere pisetamisega me oleme õigeks tehtud. Ja nüüd üks väga kummaline kirjakoht, laulud 44. Ja kuidagi ma ise mõtlesin, ma isegi nagu ei tahaks seda täna siin lugeda koos. Ja ometigi on see, sest ma võin täna öelda, et minu tänase jutluse pealkiri on ehituse ettevalmistustööd käivad ikka veel. Kas sa tead, et me oleme kutsutud siia ehitust tegema? Ootan su vastust. Kas sa tead, et me oleme kutsutud siia ehitama? Piibel räägib, et ehitage õigetest asjadest, ärge ehitage liiva peale, ilusti räägitakse sellest kõik ära, ehita õigetest asjadest, mis moodi käib? Käib isiklik ehitus, minu sees, eks ju, käib isiklik ehitus siin maailmas. Ja käib ka see, et me ehitame kogudust ja peale selle, kõige selleses, me ehitame veel Jumala kuningriiki. Ja nüüd vahel võib tõesti tunduda, et keegi tunneb ennast, võibolla tunneb ennast nii, nagu mulle tundub kohati. Siin on Jumal, me oleme oma kõrvaga kuulnud. Me isad on meile jutustanud. Suure teo oled sa teinud nende päevil muissel ajal. No, vanast testamentis me oleme lugenud imelisi tegusid. Aga me võime siin täna teiega tunnistada, et juba üksinda see, kuidas me selle maja saime, on ju ime. Tõsine ime. See on täielik tänapäeva ime. Nii, a teised, paljud ei tea sellest mitte midagi, mis me moodi me selle saime. Sa ütled, sa ajasid pagana rahvad ära oma käega, aga nemad, sa istutasid asemele. Kujutad ette, paganad tõmmati siit majast välja, see maja anti meile. Ma toon lihtsalt niimoodi nagu oma olukorra siia selle sisse. Sest mitte oma mõõgaga ei omandanud nad maad ja nende käsivars ei aidanud neid, vaid see oli sinu parem käsi, sinu käsivars ja sinu palge valgus, sest sul oli neist hea meel. Jumalal oli meist hea meel. Ja selle, mis ma lugesin, ahistatud koguduse palve. On tegelikult see pealkiri, 44 salm räägib, laul räägib seda, ahistatud koguduse palve. Jumal ütleb, mina tulin ja mina tean, mis olukorrast oli. Mina tulin teie juurde, ma tulin ja teie ei omandanud seda maad ja seda maja ja see territoorium on ka kõik meile erastatud. Me ei omandanud seda oma nagu rammuga ja tead, oma teenitud palgaest. Ei, Jumal tegi ime siin. Tema palge valgus tuli, ta tegi, sina Jumal ja mu kuningas, käsuta võit Jaakobile, sinuga me paiskame maha oma rõhujad, sinu nimel tallame puruks oma vastased, sest me ei looda oma ammu peale ja oma mõõk ei too mulle võitu, vaid sina oled annud meile võidu oma rõhujate üle ja oled saatnud hävisse meie vihamehed. Nii. Palju meil nüüd neid hirmsasti, neid vihamehi kogudusel on, aga üks on kindel, vaimu maailmas käib sõda. Üks kõik, kus kohas tekib kogudus, vaimu maailmas käib tohutu sõda ja mäsu. Ja miks me siin oleme? Mõtleme, no on minul siis seda Maarikal seda kõige rohkem vaja või on sinul hea seda praegu siin kõige rohkem vaja või? Oida ja muretseda, mitte otseselt muretseda, vaid no ütleme kanda hoolt kogu aeg olla valvel. Ise mõtled, et no meil on siis seda kõige rohkem vaja. Aga küllab siis Jumal pani selle siia. Jumal siis on selle teinud. Ja nüüd ma tahan, et sa kodus võibolla loeksid selle pika vahe siin on, et mis kõik me oleme tunnud, ei ole asjad kõik olnud nii libedalt ja me oleme tõesti kogenud, aga kõige selle sees see vastab jälle meie kirjelduse. Kui 21 ma lähen, kui me oleksime unustanud oma Jumala nime ning laotanud oma käe võõra Jumala poole, eks Jumal oleks siis seda märganud, sest tema tunneb ju südame saladusi. Ei, sinu pärast tapetakse meid kogu päev, meid arvatakse tappa lambaiks, nagu poleks me mitte keegi, virgu issand. No siin on küll öeldud, miks sa magad ärka üles, ära tõuka mind ära jäädavalt, miks sa peidad oma palge ja unustad meie viletsuse ja meie häda. Meie hing on painutatud põrmu ja meie ihu on kinni maa küljes, tõuse meile appi ja lunasta meid oma helduse pärast.
Ja me siis just eelmine kord, kui oli palve koosolek, ma just küsisin oma koguduse käest ja te olite siin osa tunnistajateks, et kas sul on niisugune tunne, et me oleme nagu hästi maha surutud ruutud, aga ma tean, et me olime seda. Me olime väga kitsikuses, me olime väga, noh, jah, ma tean seda. Mina küll olin. Ja praegu me ei tunne keegi seda. Nii kui meid oleks tead, me tuleme praegu võidukana, me oleme tõusnud, me oleme täitsa veepinna peal. Ja tead, vaat täna tahaks öelda seda, nagu järgmine 45 ütleb, vaat täna tahaks seda laulu laulda. Tead, Jumal on teab täpselt, mis olukorras keegi on. Me ei saa öelda, vaat teil on nii ja meil on nii. Mõni veel õigustab, et oi, kui väike kogudus, et noh, et me olemegi see väike karjuke ja ei peagi olema nii palju. Tead, mina ei tea, mis peab olema. Mina ei tea, kuidas täpselt peab olema. Aga mina katsun olla seda, mille kohta Jumal ütleb, ustav. Ustav. Ja ustavus on selline väärtus. Ma ei tea, mul kuskil siin oli kirjas ka see koht, aga ma katsun nüüd, kas ma jõuan sellele järele. Nii et tegelikult käib juttu ühest ehitamisest, sest siin oli just konkreetselt juttu kogudusest. Ahistatud kogudusest, kogu ehitame. Minu ühiskond on tegelikult see, kus ma elan praegu. Ma tõden seda kuidagi suhteliselt, kui ma internetis, suhteliselt Jumala kartmatu. Aga see ei muuda minu teadmist ja minu mõistmist, kes mina olen. Mina olen Jumala tütar. Ma olen siin sellesse paika kutsutud Jumala poolt. Jumal on mind kutsunud sellesse teenistusse. Ja ma ütlen, meie oleme kogudus, kes on ohtlike palvete kogudus. Ja me teeme siin mitte ainult üks lõiku vähe või palju meid siin koos on, aga me palvetame ohtlike palveid. Ja tead, millised on ohtlikud palved. Need, mida kurat kardab. Need, mis lähevad otse tema kuningriki vastu. Ta proovib meid kinni hoida viimaseni nii palju, kui veel saab. Sest ta teab, et me seisame Jumala sõna peal. Me ei ole sellest lahti lastud. Siia maani! Ja sellepärast ongi meie vaimus nii suur võidutunne. Sellepärast, et me käime tõe teel. Me ei tunne ängis. Ma ei kujutate, mida võis Paulus tunda seal, kui ta teeliseks. Ta liikus niisuguses vaimujuhtimises, kui mina praegu loen seda apostlite tegude raamatut, müstikaks ole ju. Ja mulle tundub, meie siin ei ole midagi võrdväärsetki, eks ju. On ju. Aga tegelikult meil on siin omad võitlused, meil on omad teed käia. Nii et kui ma nüüd ütlen, jah, me oleme kogudus. Nii, ja Jumala sõna, laulud 32.8, vaat see oligi see, mis ma tahtsin öelda, mis Jumal ütleb meie kohta. Ta ütleb, mina teen sind targaks. Ma tahan lugeda nii 32.8, siis ma tahan 6. lugeda, siis ma loen alles esimese. Nii et laulud 32. Sina ütled, ma teen su targaks ja õpetan sulle teed, mida sul tuleb käia. Ma annan sulle nõu oma silmadega siit juhtides. Kas sa tajud seda, kuidas sind Jumal igapäev silmadega juhib? Mina igakord ei taju. Aga ma loen sõnast, ma võtan selle vastu. Ma võtan selle, kas ma näen, kas ma tunnen, kas mul on see õude tunne, mitte õude tunne, see oli vaasti öeldud, mitte kas mul on kogu see tunne, kuidas Jumal mind silmadega juhib. Samas silmadega mõtled, kogu valvab, kogu kontrollib, kus ma käkki keeran. Tead, Jumal ei ole nii väiklase suhtumus, see on meie mingi inimlik asi. Oh, millal ta nüüd ükskord kukub? Oh, vaat nüüd võtan ta sealt riiuli pealt ja lükkan selle alumisel riiulile. Tegi ühe apsu. Tead, Jumal on isa. Ma olen aru saanud, kui ma üldse midagi olen aru saanud, siis ise olen ma seda endasse tampinud seda sõna või nagu otsinud ja andnud kogudusele ka ülesanded, otsige piiblist välja, kes te olete, mis Jumal teist arvab. Ja see töö ei ole mingi tühine, ma tahan täitsa süsteemi päraselt, ma ise teen seda kogu aeg. Iga päev ma tegelen sellega, et otsida, kes ma olen Jumalas, mis Jumal ütleb minu kohta. Tead, siis ei saa kurat mulle mitte midagi valetada. Isegi kui tuleb kõige õudsemate sõnumitega, mul on teada sõna, ma katsun läbi, ma ütlesin jamps, jamps. Ja osad asjad, kui ma väga täpselt aru ei saa, siis ma ei hakka midagi otsustama. Ma ütlesin, issand, ma tahan rohkem valgus saada. Nüüd, tema juhib meid oma silmadega. Kuues salm, sellepärast palu, kui nad kõik vagad sel ajal, kui sa oled Jumal leitav tõepoolest, suurte vette tulv ei ulatu nende ligi. Kas sa oled mõelnud, et tähendab suurte vette tulv? Mäletad, ma olen siin vahest rääkinud sellest, et veed ja suured veed on kõik inimesed, inimeste hulk.
Suured inimesed, tead, suured, hästi palju rahvast, et üks jookseb sinna poole, teine jookseb tänna poole, üks ütleb nii tuleb teha, kolmas tuleb naa teha, üks arvab nii, arvab, et mida rohkem nendega kaasa jookseb, tead, isegi need suurte inimeste mõju võimsad vood ei taba sind, sest sa oled kindlalt oma Jumala, nagu jala jälgedes. Ja tõesti, 32.1, lõpuks lähen sinna. Õnnis on inimene, kelle patt on andeks antud, kinni kaetud, paha tegu ei arvesta, ma loen seal kaks ka, ja kelle vaimust pole kavalust. Tead, kui antakse kuskil näiteks tormi hoiatus, me räägime siin täna, ma üritan rääkida ehitusest, alles iljuti olid siin uudised, kui Türgis toimus maa värisemine, siis öeldi, et osad majad jäid täiesti terveks. Ja need olid need majad, mis olid ehitatud nõuete kohaselt vastavalt just nimelt sellet, kuna see on maa värisemise piirkond, siis sinna oli ehitatud majad niimoodi, et nad olid sobilikud ja nad jäid püsima. Aga need, kus oli korruptsioon läbi käinud, need majad lagunesid ära. Nii. Ja kui antakse tormi hoiatus ja kui Jumalki millegi eest hoiatab, siis ei tähenda seda, et sina ole kindel, võta, pane tähele, ära ole pöörane, pane tähele ja ta ütleb, et see suurte vete tulv ei ulatu sinuni lihtsalt. Lihtsalt ei ulatu, sa jääd kõige sellu. Nii siis ma lähen täna ja me tegeleme edasi ehitustööde ettevalmistamisega. Ja tahan lugeda esimese Korintuse 4. Peatükist. Salmist 1 hakkan lugema, vist 5. loeme. Nõnda siis, peetagu meid Kristuse sulaseks ja Jumala saladuste majapidajaks. See on tuttav kirjakoht, et seal on palju kordi kindlasti lugenud. Aga praegu lugedes seda sellisest vaatevinklist, et me oleme väga pöörases ja kiiresti muutuvas maailmas. Ja ikkagi Jumal on siin kaasas meiega. Ja tead täpselt, mis olukorras sina oled. Nii siis, nõnda peetagu meid Kristuse sulaseks Jumala seaduste majapidajaks, ent majapidajalt nõutakse, et nad oleksid ilusad. On niimoodi kirjas või? No, vaat kui tore, et tute kaasas. Näe, majapidajalt nõutakse, et nad oleksid hästi riides. On nii või? Ikka on ustavad. Majapidajalt nõutakse, et tal oleks suur rahakott. Ei ole seda, ustavad. Aga see on mulle tähtsusetu, salm 3. Kui teie mõistate minu üle kohut või teeb seda mõni inimlik kohtupäev, kas ma siis ei mõista enda üle kohut, sest ma ei tea enesel olevat ühtegi süüd, kuid selle põhjal ei ole ma veel õigeks mõistetud, sest issand on see, kes minu üle kohut mõistab. Nõnda siis ärge mõistke kohut enne õiget aega, enne kui tuleb issand, kes toob valguse ette pimeduse varjatud asjad ning teeb avalikuks inimsüdamete kavatsused, siis saab igaüks kiituse Jumalalt. Tead, meie ootame ka kogudusse inimesi, kes oleksid hästi, ütleme, kvalifitseeritud, on ju? Meie tahaksime praegu ropult paljuse ja kvalifitseeritud ehitajaid, katuse tegijaid. Meil oleks vaja siia väga palju niisugust laadi. Meil on vaja seda, kes teevad helitehnikaga tegelevad. Siis meil oleks vaja siia niisuguseid töötegijaid, kes tegelevad helitehnika, ehitus. Koristajad. No koristajad, neid oleks ka vaja. Ma läksin siis koristajate punti kui nii. Me ütleme, kvalifikatsioon on need tulevad, nad on nii kvalifitseeritud. Kas te teate, meie kogudus on väga kvalifitseeritud inimesi läbi käinud, on üliharitud olnud ja mõned on olnud üliandekad. Ma räägin sellist kvalifikatsiooni, mida me ootame nagu Jumal ringid. Üks oskab tantsida, lauda, tead, seadeid teha, laule teha, kõike asju oskab teha. Ja tegelikult koguduses ei ole mitte kuski. Ei liigu need asjad, need ei ole kasutuse, mis temal on olemas. Tead, ma ütlen, sa võid olla nii kvalifitseeritud, kui tahes, su kvalifikatsioon häägub täiesti, kui sa ei ole ustav. Niisugune on Jumala kuningriigi seadus.
Sellepärast, aga kui sa oled ustav, siis ma ütlen sulle, sa võid alustada üldse ilma kvalifikatsioonita ja sa lihtsalt teenid, oled ustav. Jumal ütleb, su kvalifikatsioon ainult paraneb, võt niimoodi ehitame meie isiklikult ennast. Jumal kogu aeg ehitab, meie arvame, et meie püüdmine, meie teeme, meie kasvatame, meie parandame, meie loeme sõna. Ja üks osa on meie, aga Jumal ütleb, tead, kutsu mind ka sinna enda. Alles selle nädala sees. Ma arvasin, et ma olen oma seest kõik ära andnud, mis anda annab. Ma olen nii palju, kui ma valmistan alati kogudusele sõna ette, ma alati küsin neid samu küsimuse enda käest. Ma otsin ja ma mõtlen, no nüüd on ju ometi kõik läbi otsitud ja urgitud, eks? Küll kõik, mis iganes asjadega me siin oleme tegelenud. Alati me palve koosolekul palvetame need asjad kõik läbi ja äkki ühe korraga. Jumala vaim. Kui ma küsisin jälle taas, Jumala, kas minul on minu sees, kuna ma tegelesin teatud teemaga, nagu ma ütlen selle ehitusega ja sellega, kas saab ehitada. Ja mulle tuli siis, ma kohe räägin oma tunnistuse siin otsa, aga ma räägin vahepeal, kunagi väga ammu ma olen rääkinud ühest Olga Koolikovi nägemusest, kuidas Jumal näitas talle, kuidas ehitatakse kogudust. Ma ei tea, kas te mäletate, aga ma tuletan selle kohe meelde, ma usun, see tuleb teile meelde. Olgale Jumal andis, kuidas tuleb ehitada. Ta ütleb, vaata, kuidas tänapäeval ehitatakse. No, nii kui me räägime siin, et Türgi majad, mis väga paljud kokku lagunesid. Seal oli väga palju korruptsiooni, võibolla väga... Ma ei tea, kas oli korruptsioon, mis siis oli, miks nad valesti oli ehitatud. Nad ütlesid, et need, kes olid nõuete kohaselt ehitanud, need majad püsisid. Ka selle, no kuna see on ju maavärisemispiirkond ikkagi. Ja seal tuleb teisiti ehitada. Nii et olge targad majapidajad. Ja samamoodi ka meie, kui me teame, et me oleme siin selles paigas ja me ei saa nii väga loota, et oh, nüüd tuleb keegi teine ja teeb selle ära ja see tuleb, teeb selle ära ja see kirjutab selle projekti ja see laulab neid laule. Tead, meil on ikka see sama inimene, kes ülistab ja laulab. Meil on vahepeal siin teisi, muidugi meil on üks, meil on kaks, eks ole praegu. Aga meil on rohkem, meil on ikka olnud neid. Ja kui meil vahel ei ole pillimängijad, siis meil lauled ikka olnud. Me oleme kogu aeg Jumalat ülistanud. Me ei ole kunagi selles teenistuses kuskile, nii kui öeldakse. Ja siis ta nägi seda, kuidas ühte ehitusplatsi tehti siis, noh, valmistati. Näitas täpselt, vaata, kuidas tänapäeval ehitatakse, tükk-tükk-tükk ja siis tuleb mingi suur torm ja viib minema. Võibolla tõesti Eesti maal, võibolla, noh, tänapäeval tehaksegi, vaata, need aluskundal. Ma ei räägi sellest kohast, absoluutselt, ma ei räägi ehituslikult. Nad ütlevadki, et see, et sa väga sügaval ei ehita tänapäeval umbes niimoodi, et need noh, selle asja peale plaadi peale ehitamine või selle peale ehitamine, et see on palju raha hoiab kokku. See selleks. Ma ei räägi sellest, ma räägin sellest, kuidas Jumal näitas, kuidas tuleb ehitada. Ta rääkis Olgale ja mulle ei see nii meelda, et mul tuli see isegi, kui ma valmisin täna jälle see ehituse juures. Ta näitab, me arvame, et me oleme kõik ära ehitanud, me oleme kõik teinud, me oleme ära puhastanud. Ta näitas siis üht ehitusplatsi, nagu keegi oleks ostnud, võrrelnud siis seda ehitust, nii et see ehitus, millega ta võrdles, oli see, et ta näitas, Jumal näitas Olgale ühte suurt platsi, kus olid niisugused, ütleme, Eestike, tema nimetas seda niimoodi, et need olid nagu suvepeldikud. Ja nii kui üksed potsuga peldikud. Ta jõudnud pool käepas ja üksed ilged. Ta ütles, et neid oli nagu terve, vaata, kuidas tänapäeval ehitatakse. Et kui palju sa leiad neid ustavaid? Kui palju sa neiad neid, noh, tõesti, ma saan aru, nii kolivad ära, see on teine asja, aga ja siis ta näitas, vaata, kuidas tuleb ehitada. Siis oli niisugune, nagu ta näitas, nagu, et keegi oleks ostnud maa, nüüd tuli see maaomanik ja hakkas puhastama seda maad. Ta puhastas ja puhastas ja puhastas ja puhastas, kivikesed, killukesed, et sinuked on nii kolus arheoloogilist kaevamist tehtud, niimoodi, kui sul tuleb, Lea meelde, et kui me oleme siin palve koosolekul palvetanud, meie oleme ka seda Palivere maad puhastanud. Küll on magnetitest, mingisugused magnetid olid siin maas kõik. Küll on siin tõrva olnud maas, mis me oleme, noh, ma usun, et on vaimupildid, mida me oleme näinud, aga me oleme puhastanud, nii et me oleme tõesti seda maad ikka tõsiselt puhastanud. Kohe päris sügavalt Jumal on näidanud. Kui Jumal midagi näitab, siis me liigume selles suhtes. Ja siis, olga ütles, siis hakkas ehitus. Nad puhastasid selle nii ilusti ära. Niuke tunne, et tõesti pintsliga tehti ka see puhtaks. Ja siis hakati kaevama. Ta ütles, kaevati niimoodi, et võeti muld ja tõsteti muld kuskil ära. Ja ta ütles, ma ei näinud ühtegi hunnikut, mis oleks ehitusplatsi kõrval, kus see muld oleks väinud. Ja ta ütles, kaevati ja kaevati ja kaevati ja kaevati ja kaevati. Ja ta ütles, ja lõpuks oli niimoodi, et ta ütles, tema ei läinud sinna väga lähedale. Ja kui siis hakati sinna alla panema nagu seda alust,
siis ta kuulis, kuidas kivid kukkusid hästi sügavale. Ja niisugune tunne, et, no, et mitte need niisugused ehitusblokid, mis on inimese poolt palatud, vaid just nimelt looduslikud kivid kukkusid sinna. Põhja ta ütles, ja see läks tükk aega, kun nad seda tegid, kuni hakkas välja paistma see fundamenti osa. Ja tihti, ja siis ta mõtles, vau, kui kaua seda tehti. Oi, kui kaua nüüd veel lähevad seinad ja katus ja seda küll ei jõua ära oodata. No vaata, umbes tekib siuke mulje. Ja tegelikult, kuidas reaalselt toimus, vaevalt sai see fundament rajatud, kui hakati tegema seinu, tead, kui kiiresti see maja valmis. Selle maja põhiosa oli fundament, mida nii pikalt rajati. Ja siis, kui ma lugesin täna seda, või kodus juba lugesin seda 44. Seda koguduse palvet ja me ütleme, et noh, et me ju palvetame selle paiga pärast. Me võitleme. Ja ma usun, teised igal pool täpselt samamoodi. Mõnel on üks probleem, teisel teine rohkem. Aga tead, tähtis on see, sa jääd ustavaks, kus sa oled kutsutud. Ja see on see, mis on Jumala silmis väärtus. Vaat see on sinu kvalifikatsioon. No nii kui ma tõin siin paar korda seda näiteks, nii kui ma ütlesin, noh, nii kui Lea võib, kas minul on seda kõige rohkem vaja või? Et noh, kui mõtleme, Lea tuleb peale, no me peame hakkama nüüd koristama või me peame hakkama aknaid pesema või niimoodi. Nüüd mõtled, et noh, et oh, ma ei tea, kas keegi mõtleb, mina ei mõtle nii. Mina mõtlen, küll on tore, et keegi hoiab sõrme pulsil, eks ole, mulle tõesti meeldib see, aga ta ei tee ühte asja. Ta teeb ju mitut asja siin majas. Peale selle on ta kassapidaja, peale selle ta on ülistuse juht ja võrratu perenaine selles majas. Tead, mina ei oska teda vääriliselt hinnata, aga tead, Jumal oskab. Ja Jumal teab, mis temale tema ustavus on maksma läinud. Ja samamoodi Jumal teab, mis minul on minu ustavus maksma läinud. Me võibolla ei mõttegi ise enam ammu sellel, eks ole? See on kuidagi, noh, meil on nii kui sisse töötatud asjad, on ju, toimib. Kogu aeg, vaid ta kogu teeb ja ta kogu on ja teised on nii loomulikult. Tekib sugudu, aga kus siis teised on? Me selle aja peale, mis me siin oleme olnud, peaks olema maja nii tihedasti teised, me küll kõrval seesame kristiteenistusel. Nagu kunagi me üks koguduse liige nägi niisugust nägemust, et ta tuli kogudusse, ta jäi hiljaks ja ta oli nii mures, kuna ta tuli rulaatoriga too aeg. Ja siis ta ütles, no kuhu ma küll istun, kogudus on nii täis. Ja ta nägi seda unenegu 3 korda järjest. Nagu mina mäletan. Mäletate seda, eks tuleb meelde, hea noogutab. Nii siis, et meie ustavusel on ka vahel see teine nägu. Ja see teine nägu on see, millest ma rääkisin. Tekib see väsimus, tekib see tüdimus, tekib see, et kas siis minul on seda kõige vahe, siis kellegel teise tuleb mingi see projekt, siis ta jääb hoopis tulemata, tegemata. Ja tegelikult mõni alles õpib ustavust. Ja see on ka okei. Ta õpib. Või oled sa selles olukorras, kus sa ikka veel mõtled, oo, keegi rääkis minust, aga tea, mis nad minust küll arvad. Tead, kui sa Jumalaga oled kasvanud, siis peaks taastuma see sama Jumala sõnade tööd sinu sees, kui sa oled kindel selles, kes sa oled. Kes sa oled Jumalast? Siis ei saa iga tuule puhang või noh, ütleme, keegi tuleb sisse, ütleb midagi. Okei, ütle. Aga ära lase seda, ära lase saatanel ennast süstida selle solvumisega. Ma just tahtsin teile näidata, et ma tean, et see osadel inimestel on see raamat. See on Eve Juuriku raamat ja siin on täpselt see koht, kus ta räägib solvumisest. Aga mul on isegi siia vahele pandud. Ja see solvumine, see on lehekülg 71. Üks kõige tavalisemaid viise, kuidas me ise oma elu kahjustame, on solvumine. Mäletan, kuidas aastaid tagasi kuulsin Billy Brimmi ütlemas, et ta ikka veel aegajalt solvub, kuid ta on kiirelt meelt parandama õppinud. Kuulsin teda ja mõtlesin, milles see naine küll räägib, mis mõttes peab meelt parandama, kui teda haavatakse. Andestust peab ikka paluma see, kes temale haiget teeb. Minu mõtlemine oli nii väärastanud. See ütles, et kui ma lähen ja solvan kedagi, siis on see pat, sest mul tuleb andestust paluda. Kuid see, et keegi tuleb ja solvab mind ja mina solvun, on samuti pat.
See oli minu jaoks täiesti uus idee. Veidi peale päästmisele tulekut andis taeva isa mulle unenäo, et mul on senini eredalt meeles nägin end porgandist, mida puhastatakse seest poolt. Mäletan, kuidas Ari hellalt, kuid hoolikalt porgandit seest puhastas. Ma mõissin koheselt, mida Jumal mulle öelda soovib. Oli aeg minu suhtumised ja südamehoiakud põhjalikult puhastada. Ja siis ma tahan öelda, tead, Jumal, küsiks täna, Jumal, millega sa minu elus täna tegeled? Jumal, mis sa täna teed? Mina nagu ütlesin enda kohta, ma olen ära urgitsenud kõik asjad. Midagi ei ole siin enam urgitseda. Ja, aga tegelikult toimuvad teatud asjad, teatud avanemised meie elus alles siis, kui me oleme teatud jõudnud teatud kohta. Mingi asi peab ennem toimuma, et see toimuks see. Nii et saad aru, me ei saa hakata ennem valama vundamenti, kui vundamenti auki, et ta kindlalt jääks sinna auku, et mitte ei ole kuidagi moodi see, oo, tead, seal all oli, kaevati küll, aga seal olid mingid jooksvad liivad ja varsti on maja viltu. Vaata, miks on vaja sügavalt kaevata. Vaata, niimoodi ehitab Jumal. Me mõtleme, et ei saagi see maja siin Paliveres meil kunagi valmiseks ju. No, mõtleme juba varsti, et hakkame juba sellesse aega minema, et noh, nii kui me siin liaga oleme rääkinud, me jääme iga aastaga vanemaks. Aga tead, ma tahan täna sind ja meid kõiki ennast julgustada. Jumal on kutsunud. Meie visioonid ei ole kuhugi kadunud, mitte kuskile ei ole nad kadunud. Kui meie neid lõpuni ei teosta, siis teostab keegi peale meid neid lõpuni. Halleluja, halleluja. Nii, tahtsin siis rääkida sellest oma näitest, mis ma siis arvasin, et ma olen nii läbi katsutud ja nii läbi, nii kui öeldakse, igat pidi kõik Jumale ette pannud. Ja tead, mis Jumal? Küsisin, nii kui arvasin, et ma teen niisuguse, kuidas selle kohta öeldakse? Ma arvasin, et ma teen niisuguse tavalise küsimuse ja küsin. Jumal, kas mul on, noh, kuna oli teema, mida ma uurisin, oli haavad. Ja küsin, Jumal, kas minul on ka veel haavu? Minu kogudust jääb väga hästi. Ma olen kõik rahva ette toonud. Ma olen oma asju tunnistanud ikka. Mul ei ole nagu midagi väga peita. No lihtsalt ei ole, eks ole ju. Aga Jumal näitas mulle. Ja on, Marika. Nüüd sa pead meelt parandama sellest. Et kui ma olin noor tüdruk ja mu ema suri, mu ei tunne mingit valu enam ema kaotuse puhul. Ma olen nii tänulik selle ema eest, kes mul oli. Ma olen üli tänulik selle armastuse eest, mida ma sain kogeda. Ma olen isegi, ma võin öelda pisut uhke, et ma sain 16 aasta emaga koos olla. Nii et ma tõesti, ja Jumal näitab mulle, mäletad seda aega. Kui sa 5 aastat, iga kord, kui sa tulid pedast vahepeal koju, see kestis mul 5 aastat isegi pärast seda, kui ma olin juba pedal, noh, see asi kestis nagu selles mõttes, et ma olin keskkoolis, käisin, kui ma ema suri ja see kestis kuni keskkooli lõpuni, kuni pedaaeg veel edasi, nii et 5 aastat järjest. Iga kord, kui ma tulin koju, ma lugesin ema luuletusi ja ma kütsin oma emotsiooni. Jaa, ma ei tunnud siis Jumalat, aga see ei muuda seda asjaolu. Me ütleme, aga ma ei tea siis Jumalast midagi, mis moodi, mis ma sellega pean tegema nüüd, noh, peavel kõndima või, noh, mis ma teha saan. Tead, kui siin püha vaim juhib, ma ei saa seda ise näha. Ma ei tulnud selle peale ealeski ise. Ma arvasin, kõik see on unustatud, kaotatud läbi, kõik see on maa kaetud. Ma olen andeks palunud kõik asjad, aga ma ei tulnud iialgi selle peale. Et see, et ma niimoodi ennast emotsioone üles kütsin 5 aastat ja nutsin tundide viisi, teate mis, niisugune suur kurvastus toob sisse, väga lihtsalt võib tuua mingi teemonlik asja sisse. Ja et vahest me suure kurbusega oleme põrgusse, võibolla mitte põrgusse otseselt, aga oleme kuskile aheldatud. Kuskile see suur kurbus, see suur lein, see suur valu, mis me kunagi oleme läbi elanud. Tihti ma ütlen, me oleme selle inimesele andus, me oleme kõigil on, aga valu on ju tervendamata. Ja vaat seda Jumal näitas. Ja üks teine asi, mis ta mulle veel näitas, ma tean, et ma olen seda oma tütrega juba rääkinud, kuna ma ei arvanud, et see üldse mingi probleem enam. Ma tõesti ei arvanud. Ja ma ei teadnudki. Jumal näitab mulle, mul on üks tohutult suur arm. Ja see arm oli mõlemast asjast seotud. Üks kolmas asja oli veel, seda ma lihtsalt ei räägi avalikult.
Et üks oli see, et mu ema kaotuse puhul kütsin ennast 5 aastat üles oma emotsioone ja noh, otsisin seda kurvastust. Ega ma seda, ma ei tahtnud, et keegi mind aletseks, ma aletsesin ise ennast. Ja siis, kui ma sünnitasin oma esimese lapse ja ta sündis mul hästi väiksena. Ja sel ajal täpselt, kui ta, mina olin rase ja siis juhtus väga suur trauma minu abikaasaga. See oli tõeliselt suur trauma, ta oli täiesti noh, nagu ikka niimoodi läbi pekstud, et ta oli endast ära, nii et see ei olnud selge mõistus, mis temas oli. Tal olid kõik, jalg oli täitsa puruks, ta rippus 2 kuud, venitati jalga enne kui opereerida sai. Tal olid, siin oli 6 õmblus, või 6 oli siin, siin oli 8 õmblus. No nii, et saad aru, et see oli niuke surmamats, millest ta ellu jäi. Aga ma kuidagi praegu mõtlen, et tead, Jumal jälgis teda oma silmaga. Me olime abielus. Ja Jumal teadis, kes mina olen tulevikus. Ma arvan nii. Ja ma mõtlesin, kas siis nii palju seda ilusat õnne oligi, noh, kui see trauma juhtus. Ja selle ajal ma olin rase. Ja ma läksin, mind suunati sünnitama, kuna oli komplikatsioonid hoopis Narvas, oli täitsa uus sünnitushaigla, kuna ma olin Jõhvist. Ja mu laps sünnib 2,2 kg, platsenta on kõik kinni kasvanud. Noh, see on, kes naised on, teavad seda asja teistel, mul ka ma kõik, kas te saate aru ei saa. Ja kraabiti seda, mul mitu korda anti uuesti narkoosi ja ma vahepeal ärkan üles ja küsin, kus mu laps on? Ja me viisime ta juba laste tuppa. Ja siis tuleb teine hommik mul arst ütleb, me ei tea, kas ta jääb ellu. Mitte üks ema tunneb, kas ta jääb ellu, esimene laps, kas ta jääb ellu. Ja siis ma tean, et kuna ta oli nii pisikene, siis teda toodi ja siis teda ei toodud tükka aega mulle, siis ma ulgusin. Ja siis kui lõpuks toodi, siis üks sanitar unustas toomata, et tal on tihedam söögigraafik 2 tunni järel. Ja siis ma röökisin omakorda nutta, et nüüd on midagi juhtunud. Ja Jumala vaim tuletas meelde. Mul on sellest haavad veel. Kuidas on see võimalik? Ma ei mõtlegi selle peale enam. Tead, Jumal on nii Jumal. Ja Jumal teab, kuidas need asjad on. Ja ma näen niisugust haava, mis on see haav, mida ta mulle näitas, oli umbes selline haav, nagu oleks... No, meil on peres niisugune nali, et kui mul poeg hakkasid isaga lasteaeda minema, ma olin juba tööle läinud ja isa tõi nad tagant järgi, siis tal oli sokis üks kannas, üks auk ja siis ta läks ise, tegi seda kuidagi niidiga niimoodi, nagu sõna otsas mõttes, trööb siis kokku ja siis kui ta läks lasteaeda, siis ta lonkas, siis ta oli teinud üksi junni sinna. Ja mul oli täpselt siuke haav, meil peres kõik saavad aru, mis tähendab trööpsimine. See oli täpselt märgi parandatud sokkulis, et trööpsis kokku ja siis isa küsis, miks sa lonkad? Ei, ma ei lonka, aga noh, vaata, ju see siis natuke mõjutas ta kõndimist. Ja see oli niisugune pikk haav, no tõsiselt pikk haav, mida mulle näidati. Ja see oli tõesti nagu nahk oleks nagu kroositud kokku niisugune väga kehva operatsioon, ütleks ma selle kohta. Väga kehva. Ja tead, kui ma pealt vaatasin, siis ma vaatasin umbes niimoodi, et huvitav nii vana arm, aga kärnad ikka veel peal. Suured paksud kärnad peal. Ja siis ma nagu parandasin siis mitte meelt, no ühesõnaga tegelikult ma ütlesin, et Jumal, ma ei teadnud, kes selline asja on, et palun tervenda mind. Ja kui ta hakkas mind tervendama, siis toimusid seal noh, pildis erinevad asjad. Ja viimane finito oli siis see, et ma õhtul, ma ei saanudki, see arm ei muutunud, absoluutselt ei muutunud. Nii et ma lugesin uuesti teatud kirjakohti, millega ma tegelesin ja alles, ja siis ta ütleb mulle, ära muretse, ei käi kõik asjad nii kiiresti. Luba, anna aega. Vaata, kui palju aastaid, ma ei tea, laps on 40, sai sellel aastal, eks ole ju? Eelmine aastal näite sellel aastal. Juba, on müstika. Ja ta on nii ilus. Ja kujutati, ja mina tegelen ja Jumala vaim näitab armidest. Ja siis ma juba eelmine õhtu, Jumala, nagu keegi, nagu inglid või keegi tegelesid kogu aeg selle haavaga. Siis sinna pandi pärlid, siis need pärlid hüppasid välja. Vahest need Jumala sümbolid on vahest sellised, millel ma ei oska seletust anda. Ja siis pärast seda, kui pärlid olid välja hüppanud, pärast seda see kärn kadus ära. Ja siis ta muudkui mudis ja siis õhtul, kui ma läksin nagu magama, no ütlesin, ah, kui sa ütlesid, et rahunen maa, siis otsast oli arm juba täiesti niimoodi ära kadunud.
et seda armi poleks näha olnudki, et seal oli arm. Ja see oli täitsa rööpsitud, no, tõesti nagu kroositud nahk niimoodi kokku, mis ikka veel, aga näha, et see oli väga vana arm. Ja see oli täiesti ära kadunud, ainult üks pisike nurk. Ja teine, kui ma siis laupäeval edasi palvetasin ja lugesin ja palvetasin, ma nagu, mitte see, ma oleks hirmsasti kookinud, vaid ma lihtsalt liikusin niimoodi sammult ja küsisin ja vahepeal tegin seal muid asju ja siis käisin ujumalt, no niiku ikka me teeme neid oma asju. Ja siis jälle uuesti. Ja kuni lõpuks ma jõudsin sinna maani välja, et see sai täiesti. Nii et seda, mul ei ole armi jälge ka. Teate, ma tahan lihtsalt seda sellepärast täna räägida. Teate, ehitus käib edasi. Ja see, et Jumal ehitab kogudust, ta ehitab sind. Ja sa oled nii kalli hinnaline talle. Sa oled nii täiuslik teos. Sa oled kardetavaks imeks Jumalale loodud. Ja täpselt samamoodi ma lihtsalt toon enda näite, kui ma arvasin. Noh, te teate ise ka, et ma alati räägin, no mina ka teen ja palju me veel peame kookima ja palju me veel peame. Kui ma mõtlesin seda ehitust, mida Olga näitas, kuidas temale Jumala vaim näitas, kuidas ehitatakse, siis tekib siuke tunne, et millal me ükskord hakkame neid seinu rajama, eks ju? Ja ometigi ta näitas, et see käib jube kähku. Kui see vundament kõik on korras, siis käib kähku. Ja siis me, kui täna öeldi, et mine oma palvekambrasse, Jumal, ma tahan sind, Jumal ütleb, ma tahan sind viia trooni saali. Ma tahan, meil on üleloomulik Jumal, meil on ootuste Jumal, meil on, ma ütlen, meil on külluslik Jumal, meil on pillav Jumal, meil on niisugune Jumal, me ei oska, me ei tunnegi teda, ma arvan, et me ei tunnegi teda veel päriselt sellisena, nagu ta on. Ta on palju rohkem, kui me oskame arvama, kuidas ta saab ühed asjad ikka niimoodi toimi panna ja toimivad aastat tuhanded. Ja siis ta võtab meie suguvõsa mingid vanad asjad, nagu me oleme rääkinud, suguvõsa needust asjad, millega me oleme ära lõpetanud kõik. Kujutate, sina oled suguvõsas see olnud, kes tõi õnnistuse ja pani needus ukse kinni. Kas sa kujutad ette universumis, kui suur on see asi, mida sina oled teinud, et sa tulid Jumala kuningriki ja lõpetasid ära? Selle teisem, sa tood tervele oma sugu võsale ju õnnistuse. Nii siis. Oh, nii et Jumal, küsime Jumala käest, kes ma siis olen. Teeme selle endale selgeks. Jumala sõnas on ilusti kirjas. Muidugi ma olen naine ja ma olen nii vana ja mul on selline nahavärv ja mul on selline jalanumber. See on kõik peale selle. Aga mis on mu kutsumine, mis on mu potentsiaal? Jumal, mis sa mõtlesid, kui sa mind siia maailma lõid? Tead, minu hing, vaim ja ihu, kõik vajavad midagi. Tead, minu ihu vajab puhkust, minu ihu vajab toitu. Ma vajan õhku, ma vajan vetsu, nii loomulik, me võtame seda nii loomulikul, eks ju? Aga tead, minu vaim vajab Jumala sõna. Nii nagu ta räägib selles tähendamis sõnas, üks külvati sinna kivide peale, teine külla heasse maasse. Ta ütleb, need on minu pojad, see hea maa. See on minu pojad, mida ma alguses palusin. Jumal, anna meile seemed tuhat. See on see sõna, mis meis elab. See on see elu seemne sõna, see elab meis. See teeb tööd siis ka, kui ma ei kõnni piibel kaelal. See sõna on minu sisse söödud, see on teinud tööd. Seda ei kurat ei saana mulle valetada teatud asja. Ma ütlen, kümnis on õnnistus. Me täna ennem seda, kui me, et miks me maksame kümnist. Tead, kui keegi tajub seda, et tal on nii raske anda kümnist või ohvrit, et tal on lausa valus raha ära anda. Et ta igakord, tead, ma ütlen sulle, sul on midagi kuskil mingist vanast ajast midagi kuskil kinni. Palu Jumalalt, et Jumal tegeleks sellega. Igasugune niisugune nagu mingi asi, mis sul on, las Jumal tegeleb, las ta näitab, Jumal tervenda. Tervendamise osas käib alati üks asi kaasas, toimub meeleparandus. Nagu Eve raamatust lugesin, Eve Juuriku raamatust, selle raamatu nimi on Isa südamesse, teekond Isa südamesse. et ma ütleks, jah, üks väga, ma ütleks lausa, see on niisugune dokumentaal raamat täiesti selles mõttes ja elu terve raamat, et uurida seda ja rakendada seda raamatut niimoodi leht-lehelt oma ellu. Ma mäletan, kunagi me tellisime, mul on järjehoidja vahel, ma olen kuskile pooleli jäänud ja Jumala vaim nagu õhutas mind ülesse uuesti. Ja minu viimane kirjakoht, millega ma nüüd lõpetan ja pärast seda ka palvetan ennem kui ma välja lülitan selle, see on Jesaja 43 ja 19.
Ma vaatan, palju ma loen. Ma arvan, ma loen 28. Nii. Nii, et siis ma pärast seda tahan ka palvetada. Just. Ärge tuletage meelde endisi asju ja ärge pange tähel, kuigi ma ütlesin 19. Ise lugesin 18. Ka. Vaata, mina teen hoopis uut. See juba tärkab, kas te ei märka. Ma teen kõrbessegi tee tühjale maale jõed. Mind austavad metsloomad, saakalid, jaanalinnud, sest ma annan kõrbes vett jõgesid tühjal maal, et joota oma valitud rahvast. Tead, sina ei ole saakal ja ta ei mõtle saakalitest paremini kui sinust, aga ta ütleb, need on need, kellele ta veel lisaks, need saavad lisaks. Ta ütleb, kui ei olnud kuskil siin jõge, vaat nüüd ta teeb sinna jõe. Sul ei olnud seda võimalust, ta teeb sinna sinu pärast selle rahvas, kelle ma enesel olen valmistanud, peab jutustama minu kiidetavusest. Aga ei ole sina, Jaakob, mind kutsunud. Ei ole sina, Iisrael, minu pärast vaeva näinud, ütleb Jumal enda kohta. Sina ei ole mulle toonud oma põletusohvri lambaid, ei ole mind austanud oma tapaohvritega. Mina ei ole sind pannud orjama roaohvriga, ei ole vaevanud viirukiga. Sina ei ole mul ostnud raha eest kalmuseid, ega ole mind küllastunud oma tapaohvrite rasvaga, vaid sa oled mulle tüli teinud oma pattudega ja oled mind vaevanud oma süütegudega. Tead sa, see käib üleüldiselt. Rahvaste kohta. See käib, aga Jumal ütleb, ma teen uut, millest me hakkasime. Vaata, ma teen hoopis uut. Et ma teen hoopis uut. Sa ei märkagi, aga ma juba teen, midagi tärkab, midagi nagu natukene liigahtab, midagi teeb. Aga teate, meie sees käib ehitus. Me ikka veel ehitame. Jumal ehitab. Ta teab, kui kaus see ehitus jääb poole, nagu see röövel, kes seal risti peal ära suri, ta veel täna sa oled minuga Jumala taevariigis. Aga tead, ma ütlen sulle, see oleb ehitus edasi. Me ütleme, et kui ma siin ära suren, see on kõige õudsam asi, mis inimiga võid. Ei ole. Ma just kuulasin ühe tunnistuse, et Jeesus oli naine, kes ära suri ja kus suures tal oli veel nii eri olukord, teda mürgitati. Ja siis ta tuli tagasi ka muidugi veel. Aga Jeesus oli ta kaasas viima, et oli kaasast. Täiesti ta ütleb, tead, kui ilus oli see, ta tunnistas sellest, kui ilus oli see hetk, kui ta astus nagu siit sinna maailma. Me mõtleme, et see on nii kohutav. Kes issandas sureb, nendel ei ole midagi kohutavat. See on väga ilus. Nii ütles see naine oma tunnistus. Mina pole seal käinud, ei tea. Aga ma usun, väga usun mu vaim või... Nii, mina olen see, kes kustutab su üleastumised ise enese pärast ega pea meeles su pat. Tuleta mulle meelde, käigem ise keskis kohut, räägi sina, et sa võiksid õigeks saada. Kas sa saad aru, mis siin sõnas on öeldud? Jumal ütleb, ära jää rahule. Mina tean, ma olen sellise programmi peal elanud ja ma olen peaaegu pikka aega elanud selles programmis. Mina ka muud kui ootan. Mina olen nii ustavaks õpetud, mina ei hakka küsima, ka ma ootan. Ma olen teile öelnud, et ma palun Jumale, kes andi küsimusi küsida. Sest mul tihti tuleb, ma ootan ja ootan. Aga Jumal räägib meile. Mina olen see, kes juba su üleastumised ära kustutas. Mina olen see, kes tegid seda enda pärast. Sest ma andsin oma poja, nagu ma ütlesin. Sest Jumal on nii väga meid armastanud, ta andis oma poja, et iga üks, kes tuleb Jumal, et võiks vastu võtta selle Jumala riigi. Ja, sest poeg on maksnud juba enna. Tuleta mulle meelde. Käigem ise keskis kohut, sa lähed ja tuletad Jumalale meelde, mis asi mind segab, kus mul on midagi kinni, räägi Jumalaga, ta on sinu Jumal, seal samas palvekombris, millest oli üleskutse, räägi sina, Jumal ütleb, räägi sina, kuidas sa end tunned, räägi, mis sind segab, räägi sina, ja ta ütleb lausa, sa võiksid õigeks saada, tule käime kohut isegi, täna hommikul me käisime ühe õega taevases kohtus ära, hommikul, jutluse valmistamise ajal, noh, viimistamise ajal. Tähtis ei ole millal. Me lähme sinna kohtusse, kui vaja. Jumal ütleb, miks minu lapsed, ma olen kuulnud need siidroodi saated, ta ütleb, et miks küll minu rahvas ei tule kohtusse. Saatan on nii lihtne, et kogu süüdi mõista ja neid piinata ja neid vaevata. Nad ei tulegi Jumala käest õigust taga nõudma. Su esi isa tegi vattu. Ja su eestkõnelejad astusid üles ma vastu. Teate, mis tähendab eestkõneleja? Eestkõneleja on eestpalvetajad.
See on võrdväärne eest palvetajad. See on mingi tõlkimise, ma vaatasin teistest keeltest. Eest kõneld on see, kes sinu eest kostab. Keegi sinu eest räägib. Ma usun, et osaliselt on ka see pastor, kes sinu eest räägib, sinu haavade, sinu valude pärast. Räägib Jumalale. Võibolla sina kõik ei tulegi. Keegi räägib sinu eest. Keegi palvetab sinu eest. Keegi käib sinu eest kohut. Me oleme ju käinud siin koos Jumala kohtus. Aga ma ütlen sulle, me ootame ikka veel suuremaid avanemise, suuremaid asju. Seepärast ma teostasin. Ja sellepärast ma teotasin pühamu vürste, jätsin Jaakobi hävima ja Iisraeli laimu aluseks. Vahel võib juhtuda, et juhtuvad niisugused asjad, et meie elus juhtuvad olukorrad, mille kohta me ütleme, mind laimati, kuigi Jumal ütles, mitte midagi ei laimata. Ei, laimatakse küll, aga ära sina seda vastu võtta. Ära sa võtta, ikka juhtub, et laimatakse. Ikka juhtub, et mingi ülekohus. Aga ta ütleb, et see, mis ma endan poolikult või täielikult kannab, te kannatate ainult poolikult. Te elate ju selles maailmas, siin on kurja vaimu maailma mõju. Ja ometi, kui ta toob teid välja, ta teeb uut. Usaldagem oma Jumalat. Nii et ma ütlen, meil on nii üleloomulik ja külluslik Jumal. Ja teate mis? Me, täna oli minu mõte see, et ma tahtsin ära lase oma käsi lõdvaks. Vaid ole julge selles, sa oled ustav. Ja seda ei saa mitte keegi muuta. Ja nende aastatega, millega sa oled ustav olnud, nende aastatega on sinu kvalifikatsioon tõusnud. Ja väga paljudes asjades. Väga paljudel aladel. Ja et me isegi ei tea, mida me kõik omame. Aga selleks on meil püha vaim. Ja ma tänan. Nii. Halleluja. Halleluja. Isa, ma tänan iga inimese eest, kes seda kuulas. Ja ma palvetan nende haavatud hingede pärast. Sellest on juttu lauludes 37, 30, 35 ja 38. On juttu sellest, kuidas Taavet seisab Jumala ees ja seal ei ole mitte vaenlased, vaid ta ütleb, siit seest on midagi valutab, siit seest käriseb, siit seest kuskilt midagi hoiab kinni. Keegi on noodad mu, keegi on nagu nooled mu sisse löönud. Ma olen nagu vaevatud, mis küll see ometi on, mis mind hoiab kinni nendes aukudes, mis hoiab mind kinni vangis, mis hoiab mind kinni vangistuses. Täna ma palun igaühe pärast Issand. Tooma tütarde ja poegade haavad ja näita Issand, et sina oled see Jumal, kes... Halleluja, Jeesus, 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 halleluja. Halleluja, terlo portissimo, brento portasti. Halleluja, felo rigartissik, felo terlo fortissik, halleluja. Isa, ma palvetan igaühe haavade pärast. Issand, sina oled püha vaim, kes on meile antud. Me ei hakka ise midagi kookima, aga kui sina oled meie Jumal, sa aegade aastuni ja sa ütled, see on minu rahvas. Need on need targad neitsid, kes on kogunud õli. Need on need, kes ehitanud on oma koja targalt, on ehitanud kivi alusele. See on see seeme, mida meie kanname Jeesuse Kristuse nimel. Ma tänan sind, Isa. Mina ei saa seda palvet lõpuni palvetada, aga ma saan paluda, Issand, et kõik need haavatud asjad, Jumal, näita neile ise. Püha vaim ole seal kohal. Jumal, sa oled seal, et neid õpetada palvetama ise enda ja oma haavade pärast. Jeesuse Kristuse nimel. Issand on meil andnud Kristuse vere, mis meid tervendab, mis meid parandab. See veri voolab ikka veel. See veri ikka veel tervendab. See on imeline tegu. Jumal ütles, ma nii väga armastasin maailma. Nii väga armastasin, et andsin oma poja nende eest. Et iga üks, kes minusse usub, ei peaks hukkuma. Tänu, Issand. Me täname sind. Me täname sind, Issand. Me ei ole sinu silmid tähtsusetud. Näita iga ühele, kui oluline iga üks meist on. Näita meile, kes seda sõna kuulevad ja kes seda järele kuulevad. Issand, tee oma tööd. Me palume, Issand, et me oskaksime võtta vastu seda, mida sa kõike meile tahad pakkuda. Nii nagu selles sõnas oli. Käi minuga kohut. Küsi minu käest. Ja sa oled näinud. Nii nagu Jooni raamatus öeldakse, ja siis ma teen vahet. Te näete, teised õlmitsevad, aga mina ütlen, ma teen vahet nende vahel, kes mind teenivad
ja kes mind ei teeni. Issand, ma õnnistan igat ühte. Hoia ja kaitse ja varja oma lapsi. Las sinu ligiolu, las sinu püha vaimu lähedalolu olla igaühega. Jeesuse, Kristuse nimel. Halleluja, halleluja. Ma võtan lahti 4. Moosese raamatust ja ütlen ka need õnnistuse sõnad. Tahaks kohe otse lugeda siit raamatust. Halleluja. Issand, õnnistagu sind ja hoiku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle rahu. Ja nõnda on pandud Jumala nimi minu Iisraeli laste peale ja ma õnnistan neid. Aamen.